Авалтан пыракан ака-суха уявӗ Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче те иртрӗ. Кун пирки тӗплӗнрех Чӑваш наци конгресӗ ӳкернӗ сюжетра. Акатуйра 8000 яхӑн ҫын савӑнчӗ. Хӑнасем Чӑваш Республикинчен, Тутар, Пушкӑрт, Оренбург, Самар, Саратов тӑрӑхӗсенчен хапӑл туса килнӗ. Уяв ячӗпе сире пурне те саламлатпӑр! Акатуйра чӑваш йӑли-йӗркипе, наци тумӗпе, апат-ҫимӗҫӗпе анлӑ паллашма май пулчӗ. Харпӑр хӑй пултарулӑхӗпе паллаштаракансем валли те темиҫе сцена та хӑтланӑ. Уява ҫавӑн пекех Чӗмпӗр облаҫӗн кӗпӗрнаттӑрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Сергей Морозов та хутшӑнчӗ. Ӑна уявӑн сумлӑ ҫыннисем ҫӑкӑр-тӑварпа, кӑпӑклӑ сӑрапа кӗтсе илчӗҫ. Сергей Иванович Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи чӑвашсем ӗҫченлӗхӗпе, сӑпайлӑхӗпе, хӑйсен йӑли-йӗркине хисепленипе тата упранипе палӑрни пирки каларӗ. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов ку тӑрӑхри тӗрлӗ халӑха пӗр-пӗринпе килӗштерсе туслӑн пурӑнма тивӗҫлӗ майсем туса панишӗн, чӑвашсене сума сунишӗн тав турӗ, асӑнмалӑх чӑваш шупӑрне парнелерӗ. Губернатора эпӗ вот хамӑр чӑвашсене ытти халӑхсемпе пӗр услови туса пынӑшӑн тав тӑватӑп. Чӑнах та вӑл хам шутпа пурте мӗн пур чӑвашсенчен калаҫҫӗ. Вӑл чӑвашӑн ҫирӗп туслӑхӗ тусӗ пулса тӑрать. Туссене шавах эпир парне паратпӑр. Хаклӑ хамӑрӑн мӗн тӑхӑнмаллисем пур, хаклӑ тӑхӑнмаллисемпе ҫак парнелетпӗр. Ҫавӑн пекех Николай Федорович Чӗмпӗр чӑвашсенчен чи хастаррисемпе пуҫаруллисене Чӑваш наци конгресӗн Хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Пӗлтӗртен кунти чӑваш наципе культура автономийӗн тилхепине Елчӗк каччине Олег Мустаева шанса панӑччӗ. Эпир тата та илемлӗ лайӑх, маттуртарах пурӑнма пултаракан халӑх. Эпир ӗҫчен, эпир пӗр-пӗрне хисеплеме пӗлетпӗр, эпир юлташлӑха упрама пӗлетпӗр. Ҫавӑнпа яланах калатпӑр, паян кунччен упраннӑ пур пуянлӑх вилсе выртма пултараймасӑран. Асӑннӑ уява Чӑваш Енрен Ҫеҫпӗл ансамбль, Янра юрӑ, Асамат ушкӑнсем, Сувар ташӑ ушкӑнӗ тата ытти пултарулӑх коллективӗсем хутшӑнчӗҫ. Ытти регионсенчен килнӗ пултарулӑх ушкӑнӗсем те пухӑннисене савӑк кӑмӑл парнелерӗҫ. Спорт ӑмӑртӑвӗсем те хӗрӳллӗ те кӑсӑклӑ иртрӗҫ.